da iawn i chi gyd a chroeso cynnes iawn i'r gwasanaeth. Mae'n hyfryd i gael eich cwmni chi eto yr wythnos hon. Diolch i chi am ymuno ni. Cyn bod ni'n mynd ymlaen, gadewch i ni offrymu gweddi dros Wcrain. A dyma weddi sydd wedi cael ei pharatoi gan Undeb yr Annibynwyr ac Elin Wyn Reynolds sydd yn ein harwen ni. Gweddiwn. Gweddiwn am heddwch yn y byd. Gwyn i byd y tangnefeddwyr, oherwydd cant hwy i galw'n blant i Dduw. Gweddiwn dros bobl gyffredin Wcrain yn ei hofn a'i dychryn, gan ddeisif y byddant yn cael eu hamddiffyn rhag trais a marwolaeth. Cofiwn hefyd am eu harweinyddion. Gweddiwn y bydd Rwsia a'i harweinydd Putin yn tynnu yn ôl o Wcrain gan sylweddoli ei pholineb. Gweddiwn am ddoethineb i arweinyddion gwleidyddol cenhedloedd y byd yn eu penderfyniadau wrth ymateb i'r argyfwng hwn. Gweddiwn am oleuni a chrebwyll i'r cenhedloedd unedig yn ei hymdrech i geisio cymod. Gweddiwn yn enw Iesu Grist, tywysog tangnefedd.
Y bachgen Iesu yn y deml. Byddai rieni yn teithio i Jerusalem bob blwyddyn ar gyfer gwyl y Pasg. Pan oedd ef yn 12 mlwydd oed, eithant i fyny yn unol ar arfer ar yr wyl, a chadwyd dyddiau'n gyflawn. Ond pan oeddent yn dychwelyd, arhosodd y bachgen Iesu yn Jerusalem yn ddiarwybod i'w rieni. Gan dybio i fod gyda'i cyd-deithwyr, gwneithant daith diwrnod cyn dechrau chwilio amdano ymhlith i'r perthnasau cydnabod. Wedi methu cael hyd iddo fe, dychwelasant i Jerusalem gan chwilio amdano. Ymhen 30, deithant o hyd iddo yn y deml, yn eistedd yng nghanol yr athrawon, yn gwrando arnynt ac yn ei holi, ac yr oedd pawb a'i clywodd yn rhyfeddu mor ddeallus oedd ei atebion. Pan welodd ei rieni ef fe'i syfrdanwyd ac meddai fam, fy mlentyn, pam y gwneithos hyn i ni? Dyma dy dad yn mynd llawn pryder wedi bod yn chwilio amdana ti. Meddai ef wrthynt, pam y buoch chi'n chwilio amdanaf? Ond nid oeddech chi'n gwybod mae e'n llif yn had y mae'n rhaid i mi fod? Ond ni ddeallasant hwy y peth a ddywedodd wrthynt. Yna, aeth hi lawr gyda hwy yn ôl i Nazareth, a bu ni fydd iddynt. Cadwodd i fam y cyfan yn ddiogel yn ei chalon, ac yr oedd Iesu'n cynyddu mewn doethineb a maintioli, a ffafr gyda Duw a'r holl bobl. Pontydd, manwm hobman, pontydd i geir ac i gerddwyr, i feiciau ac i drenau. Maen nhw'n bethau mor amlwg ar dirlun ein gwlad,
ac yn angenreidiol i'n caniatáu ni i deithio o le i le. Rwy am fynd â chi i ddinas Venice heddi, ac i chi sydd wedi bod yn y ddinas hardd a hanesyddol hon, fyddwch chi'n gwybod nad yw hi'n bryn o bontydd. Yn wir, mae'r pontydd yn angenreidiol mwyn croesi'r holl gamlesu sy'n nadreddu trwy'r ddinas. Ond wi am dynnu'ch sylw at gyfres newydd o bontydd. A dyma nhw fan hyn. Wel, pryn y medrwch chi gerdded ar hyd y pontydd hyn a dweud y gwir. Darn o gelf sydd gyda ni fan hyn, gan y cerflunlydd Lorenzo Quinn. 6 phar o ddwylo yn ymestyn dros y dŵr ac yn cydio yn ei gilydd. 15 metr o uchder yr un. Ac mae'r 6 phar o ddwylo'n cydio yn ei gilydd mewn ffyrdd gwahanol ac yn symbol o'r modd mae angen i ni ddod ynghyd i adeiladu gwell fyd. Mae'r cerflunydd wedi rhoi enw ar bob par o ddwylo. Doethineb, cariad, gobaith, cymorth, cyfeillgarwch a ffydd. 6 elfen o fywyd sydd angen i gwella mwyn adeiladu gwell fyd. Ac o'n i'n meddwl bod y 6 gwirionedd hwnnw yn cynnig 6 thema i ni ar gyfer ein haddoliad yn ystod y 6 sul nesaf. Felly, coni off te, heddi i ni'n mynd i feddwl am y cynta o'r pontydd, sef Pont Doethineb. Wi am mynd i feddwl am yr adnod hyfryd hon, yr oedd yn cynyddu mewn doethineb. Y bachgen Iesu yn y deml, i fam a'i dad methu ffindio fe wrth gwrs, ac yn dod o hyd iddo fe yn y deml, ac fe ddywedwyd amdano, yr oedd yn cynyddu mewn doethineb. Beth yw doethineb? Wel, nid gwybodaeth yw doethineb. Allwn ni gasglu gwybodaeth, ond dydy hynny ddim yn golygu bod gyda ni ddoethineb. Wi'n nabod sawl un sy'n llawn gwybodaeth, ond yn brin iawn o ddoethineb. O Dduw ydaw doethineb. Doethineb yw'r gallu roi mynegiant i wirioneddau Duw yn ein bywydau ni bob dydd. Ac mae Luc yn dweutho ni bod y bachgen Iesu wrth dyfu yn cynyddu mewn doethineb. Y cwestiwn wi am ofyn felly bore yma yw, siwt i ni'n mynd ynglyn â chynhyddu mewn doethineb? Siwt i ni'n gallu cynyddu mewn doethineb? Wel, yn un peth, fe fyddwn ni'n cynyddu mewn doethineb drwy gadw yn rhan o'r gymuned. Nid tyfu mewn doethineb yn ath Iesu Grist ar ei ben ei hun, ond trwy gadw mewn cwmni. Cofiwch, mae gyda ni tipyn o dystiolaeth amdano yn yr Efengylau yn encilio ac yn treulio amser i ben ei hun. Mi roedd e'n encilio ond oedd ar ei ben ei hun i ymdywelu ac i fyfyrio ac i weddio hefyd. Ond, fe dyfodd y bachgen Iesu mewn doethineb drwy fod yn rhan o'r cymunedau yr oedd e'n perthyn iddyn nhw. Y gymuned deuluol a'r gymuned grefyddol hefyd, cymuned ffydd. Ond mae werth nodi nad cymunedau hawdd ymwneud â nhw oedd y cymunedau hyn, cofiwch. Ond nhw'n gallu bod yn gymunedau heriol iawn. Os yw'n ddymuniad gyda ni dyfu mewn doethineb, ond nid oes na alw arno ni hefyd i fod yn rhan gonolog yn y cymunedau sydd yn ein herio ni hefyd. Mae'r hanes yn dweutho ni y bydde rieni Iesu'n teithio gyda'i mab o Nazareth i Jerusalem bob blwyddyn, rhyw 80 milltir ar droed. Mi roedd hynny yn ei hunan yn dipyn o her. Bob blwyddyn. A pham? Wel, oherwydd yr oedd ei teyrngarwch i Dduw yn werth yr her ac yn werth yr ymdrech. Rwy'n siŵr nad oedd eistedd trwy ambell i act o addoliad ac ambell i bregethwr hir wyntog yn y deml yn hawdd i'r Iesu ifanc bob tro. Roedd e'n her i'r bachgen ifanc, ond gwelodd i'r rieni fod yn werth yr ymdrech. I fod yn beth da i'w mab bod yn rhan o'r gymuned, y gymuned roedd yn trafod y gair, hyd yn oed pan roedd yr arglwydd Iesu, ond yn 12 mlwydd oed. Ac ein bod ni gyd yn hoff o gael amser i'n hunain, eto, mae bod yn rhan o gymuned gyda'i bendithion a'i heriau
yn magu doethineb yno ni, ac yn ein plant ni hefyd. Nawr, mae rhaid i fi gyfaddau, sneb yn fwy hoff o syllu ar sgrin na finne. Ond mae'n ofid bod yna beryg yn bwyni o bosib yn magu cenhedlaeth sydd yn ymgolli cymaint y myd cyfyng ei sgriniau. Fel i bod nhw'n colli'r gallu i gyfathrebu mewn ffyrdd eraill, a byw bywydau nysig a mewnblyg iawn. Mae mor bwysig ein bod ni yng nghwmni bobl eraill. Mae mor bwysig ein bod ni'n rhan o'r gymuned. Nid yn unig yng nghyd-destun cyfeillgarwch a chefnogaeth, ond hefyd bod heriau'r gymuned honno, bod yr her yn magu doethineb yno ni. Wrth edrych ar fywyd Iesu a'i cyfraniad i gymuned ffydd, fe welwn ni bod cyfraniad Iesu i'r gymuned honno ni'n gostyngedig iawn hefyd. Yn yr hanes sy gyda ni dan sylw amdano fe mynd i'r deml yn 12 mlwydd oed, dyw e ddim yn trio upstagio'r athrawon yn y deml. Na, mae e'n gwrando arnyn nhw. Mae e'n dysgu oddi wrthyn nhw. Nid rhyw know-it-all bach hercog oedd Iesu'r bachgen, ond un oedd yn barod i ddysgu. Mae'r person doeth yn un sy'n gwrando ac yn dysgu, ac nid yn un sy'n mynegu farn drwy'r amser. A dyna yw ystyr y gair disgybl ynddo fe, un sydd yn barod i gael ei ddysgu. Dyw'r sawl sydd yn eistedd ac yn dysgu, dyn nhw ddim yn dwp, ond maen nhw'n ddoeth. Mae'r sawl sy'n cydnabod bod angen i addysgu, dyw e ddim yn dwp. Mae e'n berson doeth iawn. Yma yn yr eglwys sy'n ni'n cael y fraint o fod yn rhan o gymuned gostyngedig, lle ni'n arddel doethineb. I ni'n gymuned sy'n dysgu, ac i ni'n gymuned sydd yn ostyngedig. Oedd Iesu yn tyfu mewn doethineb hefyd drwy i ffyddlondeb a'i deyrngarwch i ddew yn doedd. Pan ddaeth Mair a Joseph o hyd i Iesu yn y deml, dyma nhw'n gofyn iddo fe fy mlentyn, pam y gwneithost hyn i ni? Ond sylwch ar ateb Iesu yw'r rieni. Pam o'ch chi'n poeni amdanau? Ond nid oeddech chi'n gwybod, mae yn hufanhad oedd rhaid i mi fod. Mae Iesu'n fwy neu lai yn dweud bod aros ar ôl yn y deml yn fater o deyrngarwch i'w dad nefol. Doedd Iesu ddim yn gweld y broblem o gwbl. A mae'n rhaid i fi fod yma yn hufanhad. Mae Iesu'n ein dysgu ni nad drwy gasglu gwybodaeth mae magu doethineb, ond drwy ddefnyddio'r wybodaeth honno. Person doeth yng ngolwg Duw yw rhywun sy'n nid yn unig yn gwybod amdano, ond sy'n defnyddio'r hyn maen nhw'n wybod amdano yn ei bywydau bob dydd. Mae doethineb nid yn unig yn rhywbeth sydd i'w weld mewn teyrngarwch, ond mae e'n tyfu mewn teyrngarwch hefyd. I ni gyd yn hoffi siocled siŵr o fod, ond smon ni'n gwybod pa mor felys yw'r siocled tan i ni flasu'r siocled. A smon ni'n gwybod am felyster teyrngarwch i ddiw tan i ni ymarfer i ddoethineb e. Mae'n adnod fach ddiddorol ar ddiwedd y 5 bennod o'r llythyr at yr Hebreaid sy'n darllen fel hyn. Pobl sy'n tyfu fyny sy'n cymryd bwyd cryf. Y mae yn hwyrau hwy trwy ymarfer wedi ei disgyblu i farn rhwng y da a'r drwg. Hynny yw, mae bwyd cryf, solids yw bwyd cryf. Mae bwyd cryf ar gyfer y bobl sy'n cyflwyno eu bywydau yn y pethau maen nhw wedi dysgu, bobl sydd wedi aeddfedu. Y gair groeg sy'n cael ei ddefnyddio fan hyn yw'r gair gymnesio. Nawr te, o fanna mae'r gair gymnesium yn dod wrth gwrs. Mae'n golygu workout. Mae'n golygu gweithio mas. Yn union fel i ni'n gwneud yn y gym. Smon ni'n mynd i fagu cyhyrau wrth ddarllen llyfrau amdani nhw. I ni'n magu cyhyrau wrth fynd i'r gampfa a chodi pwysau. Dyna siwt mae'n cynhyrau ni'n tyfu ac yn cryfhau. A mae hyn yn gwbl wir am ddoethineb hefyd. Mae rhaid i ni ymarfer y pethau ni eisoes wedi dysgu mwyn tyfu a chryfhau. Mae Iesu'n dweud yn glir ar ddiwedd y bregaeth ar y mynydd.
Mae'r sawl sy'n clywed fy ngeiriau ac yn ei gweithredu yn debyg i ddyn adeiladodd di ar y graig. Nid yn unig yw person doeth yn gwybod am air Duw, ond mae'n adeiladu arno. Nid yn unig yw'n clywed y bregaeth, ond mae fe'n gweithredu'r bregaeth yn ystod yr wythnos hefyd. Nid yn unig teyrngarwch i Dduw mewn awyrgylch ynysig ar sgrin, ond drwy bob cyfrwng mae Duw yn ei gynnig i ni. Y mae ffrwyth doethineb yn tyfu ar y ganghenau'r gymuned ac mewn teyrngarwch. Da fydde ein bod ni'n medru dweud am ein hunain ac am ein gilydd, fel y dywedwyd am y bachgen Iesu, a roedd yn tyfu mewn doethineb ac ofn yr arglwydd. Amen. Rwy'n dy weld yn sefyll rhwng ymyr y twll. Gwrdd eich teilwng am holl ffyrdd, mai o ran rwy'n adnabod. Dy fod yw'ch law gwrdd chair y byd. O am yr eiliad, y caf dy weled fel yr oed. Rosyn Saron yw dy enw. Gwyn a gwridog teg o bryd, ar y ddeng y min, yr wyt yn rhagori. Wrth yr chai pen ar y byd. O, ffrind pechadur, tir paelot ar y môr. Beth sydd i mi mwy iawn elwydd, ac eilinod gwael y llawr, tysdi o rwydd nad yw ei cwmni. Yw gystadleuaeth fi yn nawr. O am gael aros, pan dy gariad dyddiau foes. Gweddiwn. Arglwydd yw, edrych arno ni yn awr wrth i ni ymdywelu gyda fron di mewn gweddi. Arglwydd i ni mor ddiolchgar i ti dy fod ti wrth law bob amser, i nerthu ac i fywhau y sawl sy'n disgwyl oddi wrtho ti. Diolch i ti arglwydd hefyd, oherwydd mi rwy ti yn ein deall ni, ac yn gwybod pa mor wan ma'n ffydd ni o bryd i'w gilydd. Mi rwy ti'n gwybod hefyd pa mor amherffaith mae'n cariad ni, a pha mor dlawd yw ein bywyd ysbrydol ni. Helpa ni arglwydd i afel yn sicrach yna ti, a deffro ni bresenoldeb ysbryd o'n mewn. Oherwydd mae eisiau dy nerth di arno ni arglwydd, a hynny wynebu'r problemau hynny nad oes datrys arnynt, a'r anawsterau na llwn ni gorchfygu heb dy help di.
Rwy'n iddo thineb arglwydd, i wneud y penderfyniadau iawn. Bu geilia'n meddyliau a'n calonau a thlan ysbryd. A helpa ni arglwydd i dyfu mewn doethineb, drwy dyfu nes ata ti bob dydd. Arglwydd i ni'n gweddio dros bawb sydd yn wynebu oriau'r diwrnod hwn mewn ofn a phryder a phoen. I ni'n gweddio dros bawb, dy bobl di ym mhob man, sydd mewn adfyd, sydd mewn poen, sydd mewn gofid ac sydd mewn unigrwydd. Yr rhai sydd wedi mathru dan draed gan orthrwm a chreulondeb. Yr rhai sydd wedi cornelu gan flinder a llesgedd ac afiechyd. Yr rhai sydd wedi bwrw i anghofrwydd ac anobaith. Adfer, adnewydda a bendithian o dad. A chadw ni oll yn dy gariad hyd y diwedd. Helpa ni arglwydd i fod yn gwell bobl i ti. Helpa ni i fentro dulliau newydd o ddathlu ein ffydd. Helpa ni i fentro wrth i ni geisio cyfathrebu'r efengil i eraill hefyd. Adfer ein hyder arglwydd yn ein cenhadaeth i'r byd. Rhwydd eglwys heddi ffydd a gweledigaeth i wynebu'r dyfodol, a rhwydd i orfoledd yn ei haddoliad ac yn ei gwaith. Clyw ein gweddi o dad, yn enw Iesu Grist ein harglwydd a'n gwaredwr. Yn dysgodd ni weddio gyda'n gilydd trwy ddweud, ein tad yr hwnnwyt yn y nefoedd, sancteiddier dy enw, deled y deyrnas, gwneler dy wyllus, megis yn y nef, felly ar y ddeiar hefyd. Dy roi ni heddiw ein bara beunyddiol, a madda i ni ein dyledion, fel y myddeiwn unna i'n dyledwyr. Ac nac arwain ni brofedigaeth, eithir gwared ni rhag drwg. Canis eiddo ti yw'r deyrnas, a'r nerth, a'r gogoniant, yn oes oesoedd. Amen. Diolch yn fawr iawn i chi gyd am eich cwmni yn yr oedfa heddi. Tan y sul nesaf, cadwch yn ddiogel ac yn iach. A gras ein harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr ysbryd glân, a fyddo gyda ni oll. Amen.